channel kelang akorte ingjir atum aphan neli aphrangsi ning aklong ning kangsam pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong arlo Karbi akhei arat do-an aphan neli Karbi Lammet Amei Niang Longri Amei akongchunbang ahin pen kenangsot birta kapachiniji pu kachesik lason helo. Non malom Karbi Anglong arlo asitin social media along keklang Karbi Lo Charli Asong atum aphan kapatingrumji iklaivet apadui pura Karbi Rong Asar Amei atum kachepadukpon arnivang social media along hekdun longbomsi neli ta mathadunlo, munthidunlo. Lasi alamthe abang ahok. Lasi aphrangsi Karbi Lo Charli Asong pini Rupho along kecharipon akethe keding President, Secretary, klembangphu bangphi atum aphan neli aphrangsi nanglitum aphan choningri-iklo. Lasi nanglitum Karbi Lo Charli Asong mate KSA atum nanglitum a-flag achet lason avedet ra, chevaret ra, kedamtang kechokche an chokchelo. Puthot ning keme ning kangthir pen nanglitum puthot ning chirui thura kechengsi ahut ason Karbi Lo Charli Asong pulo tangte KSA pu amen karjulonglo tangte kaprek kaprek akhei atum pusitame ekaphere a-ok chungpran areng mithur krokhrak lapuson do. Lasi non sitame nanglitum KSA atum jongsi chingrum thupetlo pulote khei amo erbun pu alamthe athepi nanglitum kehum pen puthot cheton thuji. Lasi neli ahin pen nanglitum aphan choningri lethotlo, KSA Rupho along kejapon akethe keding atum nanglitum puthot ning chirui ra Karbi akhei hamphang aphan kangthurponji, longri longpat jutang jupat khei me kecherai thekji aphan nanglitum matha parsikpon thura, nanglitum KSA iklaivet dothunon. Neli ahin pen sitame nanglitum aphan choningri-iklo, nanglitum puthot KSA jongsi iklaivet dolo pulo tangte mate Karbi Lo Charli Asong jongsi nanglitum iklaivet pen dolo pulo tangte ansosesi Karbi akhei amo erbung ingtangpo, thirpo, lapen ansosesi Karbi akhei sitame keklem kedam aling pusitame joike joiphang lason doji, lapen longri longpat kacheraikom khei me kacherai long pusitame thedung ajakong nanglitum do-ikji. Lapen nanglitum jongsi KSA Rupho atum jongsi nanglitum un-an keprap pen mesen me-et ning klar-et ingthir-et ingthirjir pensi nanglitum chingrum-ik thulu pulo tangte Karbi akhei along song hamphang kedo-an atum pusitame nanglitum aphisi nelitum ta dolo, nanglitum along jakong horang nangpidun pen kedanglok cherap chetoi aphan nelitum ta nanglitum aphisi do-iklo. Lasi puthot kejutsi neli nanglitum aphan choningri padi krim-iklo, Karbi Lo Charli Asong mate KSA Rupho atum sitame nanglitum ning kangthir pen ning chirui ra nanglitum iklaivet do-iknon, lapen nanglitum prapjin pen chingrumsi Karbi akhei hamphang aphan KSA iklaivetsi dolo pu abirta puthot social media along thekthulong dak prangpo pu neli ningthesi nelamthe mate kachoningri lamthe pajodi-iklo, kardom. Kardom, neli Bodon Chandra Teron, Sonapur Kamrup Metro pen. Karbi Rong Asar Amei ahin pen do-an KSA mate Lo Charli Asong atum aphan pangrum ra isivet kasonse aphan kirlapon pusi neli chinidun. Lake ning kangsampik kemenei alamlo. Lasi Karbi Anglong angtan pen ta la Rong Asar Amei aphan choro parlo. Anparta Lammet Amei lapen KCS asonthot Karbi Lo Charli Asong ta angtan pen mate Karbi Anglong arlo lapen angtan isivet donangji pusi neli OMA atum aphan choningri. Kardom.